Kubur, kubur dan kubur. Apa itu kubur? Dan siapa penghuninya? Dan apa yang akan berlaku kepada penghuninya bila mana kali pertama masuk ke alam kubur, dimasukkan jasad manusia yang tidak bernyawa? Apa yang berlaku kepada mereka malam pertama dalam kubur? Baik kata para ulama, kubur adalah satu alam yang mana kesemua manusia yang bernyawa, bila mana terpisah di antara roh dengan jasad, maka mereka akan dimasukkan ataupun mereka akan melalui alam kubur. Sifat kubur adalah menghimpit. Jadi akan himpit tulang-tulang manusia. Sempitnya alam kubur ketika itu. Dan ada di antara manusia, kata para ulama, akan dihimpit oleh kubur. Dan ada juga manusia yang bernasib baik, yang beriman kepada Allah, tidak akan dihimpitkan oleh kubur, malah diluaskan kubur seluas-luasnya. Sebab itulah kata Nabi, ada penghuni kubur yang mana tidak akan pernah dihimpit oleh kubur. Kata Nabi, ada seorang sahabat yang selamat daripada himpitan kubur yang bernama Sayyidina Sa'ad ibn Mu'az al-Ansari. Ramai lagi di antara sahabat-sahabat yang lain juga. Dan kata para ulama, kubur ni adalah permulaan bagi perjalanan kita kepada alam akhirat. Itu baru permulaan bagi perjalanan kita kepada alam akhirat. Seandainya di alam kubur kita selamat daripada segala azab, maka ketahuilah perjalanan kita yang seterusnya pun akan selamat. Tetapi seandainya di alam kubur itu kita mengalami kesukaran, mengalami azab, mengalami kepedihan, kesakitan, menangis kita di alam kubur, kata para ulama, ketahuilah perjalanan kita yang seterusnya pun akan berlaku seperti itu juga. Dan bila mana penghuni kubur berada di alam kubur, Allah akan memperlihatkan sekejap azab neraka Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, yang menyebabkan bila mana kali pertama penghuni kubur melihat azab mereka, ketika itulah mereka dalam keadaan ketakutan, sampaikan mereka akan kata kepada Allah, wahai Allah, janganlah datangkan kiamat, kerana mereka takut nak menghadapi azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kalau ahli kubur itu dalam kalangan orang beriman, maka Allah akan memperlihatkan suasana syurga kepada mereka, yang menyebabkan mereka tak sabar nak masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis Nabi yang lain juga, Nabi kata akan datang seekor ular, yang mana ular itu akan membelit, ular itu akan menyeksa, ular itu akan menyakiti bagi tubuh badan mereka yang tidak beriman kepada Allah, bagi mereka yang munafik dan fasik kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan datang satu makhluk yang mana disebut oleh Nabi, makhluk ini sangatlah busuk, makhluk ini sangatlah huduh, makhluk ini sangatlah tak cantik. Makhluk ini datang kepada penghuninya, sampaikan penghuni tanya, kamu ni siapa? Kenapa sangat busuk kamu? Kenapa sangat hina kamu? Kamu ni siapa? Maka makhluk ini kata kepada penghuni, wahai si fulan bin si fulan, sesungguhnya aku adalah amal keburukan aku, ini adalah dosa kamu ketika mana kamu berada di alam kubur, maka bermula hari ini aku akan menemani kamu. Amal keburukan, amal kesalahan yang kita buat di alam dunia, amal itu bersifat hitam, busuk, huduh, akan menemani tuannya sampai ke hari kiamat. Seandainya dia orang beriman, maka akan datang satu makhluk yang sangat wangi, sangat bercahaya, dan makhluk ini akan kata, wahai si fulan bin si fulan, akulah pahala kamu, akulah kebaikan kamu, yang mana aku akan menemani kamu sampailah ke hari kiamat. Moga-moga kita termasuk dalam golongan yang mana akan datang satu amal kebaikan, yang mana amal kebaikan itulah akan menemani kita sampai ke hari kiamat Allah Subhanahu wa taala.